istiqomah. Itu hatinya pas, gawian anggota luarnya pas, itu ngaran istiqomah. Nah, lalu kepada orang-orang urusan ini, nang jadi pegangan karamat itu adalah istiqomah, bukannya khawariqul adat. Mintu tah, bukan khawariqul adat. Fala yanbaghi lil murid, maka kada patut bagi orang yang masih di perjalanan, an ya'taniya biha wa yaghtarra bi zuhuriha ala yadih, bahwa ia memperhatiakan dengan nang menyalahi adat tadi, sampai tertipu ia dengan nampaknya itu khawariqul adat tadi di tangannya, artinya di badannya. Nang ditangati ini urangnya masih di perjalanan, satu. Datang nang menyalahi adat, karamat hissi. Nah, pertama, nang ditangati itu jangan memperhatiakan ke situ sampai tertipu. Apabila taparhatiakan tapi kada tatipu, kada apa-apa. Itu masalahnya tah. Oleh sebab itu, wa yaghtarru, wa yaghtarru itu ataf kepada ya'taniya, artinya masih hubung di situ lagi. Li'annaha, karena nang menyalahi adat seperti bisa tarabang tadi, hina idzin rubbama kanat maunatan aw istidrajan la karamatan. Karena itu bisa jua ngarannya maunah, sabagai upahan dari Allah bagi urang nang sudah bajalan. Tapi ini masih di perjalanan. Kalau urang nang sudah majzub atawa urang nang sudah wasil, kadada urusan itu lagi. Selamat. Ini nang masih di tangah jalan, masih di tangah jalan, baluman lagi sampai. Jadi nang salamat banar urang majzub lawan urang nang salik jua tapi sudah sampai, sudah wasil. Itu nang salamat. Mun masih di perjalanan aja lagi, nah itu baganangan aja lagi. Ada nang ganjil-ganjil itu bisa baganangan lagi, masih baganangan, masih batahaan lagi. La karamatan. Fal karamatul haqiqiyatu hiya kamalul istiqomah. Maka karamat nang sabanar-banarnya yaitu istiqomah nang sampurna. Wa marji'uha, adapun kembalinya karamat nang bujur-bujur yaitu istiqomah, ila amrain, kepada dua aja perkara. Lamun Tuhan memberi anugerah kepada hambanya nang dua ini, berarti tuntung sudah, tuntung sudah. Pertama, sihhatil imani billah, bujur itikadnya terhadap Allah. Nang kadua, wattiba'i ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manurut apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zahiran di anggota luar, wa batinan dan di hati. Fal wajibu alal muridi, maka kewajiban orang yang masih di perjalanan, alla yahrisa illa alaiha, janganlah ia menghendaki di hatinya kecuali atas istiqomah aja. Artinya nang dikepingininya orang nang masih di perjalanan kepada Allah, yaitu kepingin istiqomah aja. Jangan kepingin khawariqul adat tadi. Jangan kepingin itu. Nang kepingin itu hanya istiqomah. Imannya bujur, itikadnya bujur, anu, fikihnya, syariatnya bujur, nitu aja. Biar kada bisa tarabang. Nggih. Nah, itu tah lawan urang nang di perjalanan tah. Kapingin istiqomah aja. Nah, kapinginnya itu sudah disusun Tuhan dalam Quran, membaca aja sudah, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim tu ya istiqomah. Nitu nang kita pinta. Siratal mustaqim iya nitu. Biar aja kada dibari Tuhan nang bisa tarabang tadi, bajalan di atas banyu. Malahan ujar Syekh Abu Yazid Bastami, nang bajalan di atas banyu nitu, ujar sidin, kurang lebih haja lawan kodok, ujar sidin. Nang tarabang tu kurang lebih haja lawan burung. Nah, nang ka Makkah lawan ka kampung dua kali bulik sakirip mata, kurang lebih lawan iblis, jar sidin. Masyrik magrib lah artinya. Artinya daripada sidin tu, artinya menjaga murid-murid nang masih di perjalanan, janganlah kepingin nang itu. Nang dikapingini yaitu nang disuruh Tuhan, ihdinas siratal mustaqim. Apalagi, wala yakuna lahu himmatun, wala yakuna ataf kepada la yahrisa. Jangan adalah di hati si urang nang masih di perjalanan tujuan illa fil usuli ilaiha, kecuali sampai kepada istiqomah. Ilaiha ilal istiqomah tadi. Wa ammal karamatu bimakna kharqil adah fala ibrata biha indal muhaqqiqin. Adapun karamat nang menyalahi adat seperti nang terabang tadi, maka itu tidak ada sama sekali harganya kalau terhadap orang-orang nang ahli hakikat. Urang nang ahli hakikat tu kadada harganya, artinya kada diperhatiakannya nitu nang menyalahi adat itu tadi. Min alamati iqamatil haqqi ay Allahi laka fi syai'i kal iktisabi awit tajridi iqamatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataij. Di antara segala bukti-bukti bahwasanya Allah itu menentuakan, menetapakan hambanya di dalam sesuatu pekerjaan. Iqamatuhu iyyaka fihi ma'a husulin nataij. Allah Ta'ala itu menetapakan akan hamba di dalam sesuatu itu tadi, cirinya bahasil, bahasil. Nah, ini urusannya manusia ini hidup, nang kisah urang murid, ini kisah urang ni murid, artinya urang nang bajalan, bajalan mahadap Allah Ta'ala. Lah, bajalan mahadap Allah Ta'ala. Ilmunya itu pertama sudah ada iman, nang kedua sudah ada jua fikih. Nah, jadi imannya sudah ada di hati, nang disambah ni Allah sudah ada di hati dah. Lalu fikihnya misalnya sumbahyang, nang wajib kah, nang sunat kah, ya kah? Nah, itu tadi. Nah, tapi baluman lagi tabuka hijab. Hijab balum tabuka, inya masih di perjalanan lagi urang ini. Hijab balum tabuka lagi. Lalu urang ini terbagi dua. Ada urang nang ahli asbab, artinya urang nang di dalam bausaha, bausaha bahuma, bacari nih sebuting. Nang kadua, urang nang kadada bisi pahumaan, kadada bisi usahaan, tatapi ada aja nang dimakan. Nah, jadi dua macam, ada ahli asbab, ada ahli tajrid. Handak mengetahui aku ini apa didudukakan Tuhan di tajrid kah, atau Tuhan mendudukakan aku di asbab kah? Handak mengetahui itu, lihati dulu, nyaman aja kah, mudah aja kah sesuatu itu? Mudahkah sesuatu itu? Misalnya urang nang di dalam didudukakan Tuhan murid, ini kisah murid, mun urang nang sudah sampai, urang majzub, urang wasil, ini kan kita kada bicarakan itu, kada masalah. Ini urang masih di perjalanan. Lalu inya handak tahu apa aku ini di dalam bahuma jua kah atawa ampih kah bahuma? Handak mengetahui nih. Pertama dulu, mudah aja kah sabab bahuma? Sababnya bahuma tak mudah aja kah? Nah, tanahnya ada, ya kah? Paungnya ada, awaknya sigar, mintu kah? Mudah. Lalu dicoba sudah dua kali, tahun ini lawan tahun dudi, bahasil aja. Nah, berarti urang nang murid ini Allah menentuakan perjalanannya itu sampai kepada Allah melewat usaha bahuma. Lamun tanahnya balum bisi, atau bisi jua tanahnya paungnya kadada, atau paungnya ada tanahnya ada, awaknya garing, atau awaknya kada, anu garing jua, urang lain kada kawa jua nang manggantiakan pahumaan nitu, itu lain pulang masalahnya. Itu ngarannya kada mudah ngarannya. Kada mudah ngarannya. Nah, nang sabutingnya pulang tajrid urangnya. Urang tajrid. Sambil mahadap Allah Ta'ala di perjalanan tajrid. Pahumaan, bahuma kada, baitu ini kada. Nang dimakan adakah kadadakah? Ada aja, mayu aja makan. Ya kah? Mayu aja makan. Dan basalang maminta-minta kah? Kada jua. Datang aja. Nah, baarti urang nitu, si murid nang masih bajalan ini memang ditentuakan Tuhan di situ inya. Misalnya nang nyaman, pondokan lawan abahnya, mintu aja misalnya. Abahnya itu mahumaakan, pondokan menerima kiriman. Baarti pondokan ini tadi ahli tajrid. Abahnya ahli asbab. Nah, mintu. Sama-sama tia bajalan menuju Tuhan, belum sampai lagi. Kanapa jadi ada pembicaraan ini? Karena urang nang handak baparak Tuhan ini musti ada adabnya. Munnya kada baadab, kada kawa taparak Tuhan. Di antara adabnya harus, kalau Tuhan menetapakan di dalam tajrid, janganlah bapikir handak baiktisab. Kalau Tuhan menentuakan iktisab, janganlah handak bapikir tajrid. Nah, itu tah. Itu jadi ada pembicaraan ini, di tajrid kah duduknya ini, atau di asbab kah? Contohnya, nah, Muhajirin badagang, Ansor bahuma, itu ngarannya ahli asbab. Ada Abu Hurairah lawan kawannya ahli tajrid. Nah, itu contoh tah. Contoh. Itu contoh. Lamun mintu pang pahumaannya ada, paungnya ada, manggawi kawa, wa imma sorong nang manggawi atawa anak buah nang manggawi. Cuma sudah dicobai, 3 tahun cobai, ingga kakaringan. Nah, baarti di situ lain lurung. Baalih pulang ka lain lurung, lain pada bahuma. Lain pada bahuma tu lurungnya. Napa pulang misalnya? Lain pada bahuma. Barang ai. Munjun kah? Misalnya, sakalinya ilasannya ada. Lah, umpannya ada, jukungnya ada, iwaknya mbah dimarai bukahan. Nah, lain pulang, alih pulang ka lain. Minta. Sampai ada nang bahasil, maka di situlah Tuhan menetapakan. Mintu tah, situ nang Tuhan menetapakan. Ini kisahnya urang ni handak pang sampai ka Tuhan, mintu kisahnya. Ini murid tadi pang sudah. Murid ni artinya lain urang awam, lain. Urang awam kita kan bicara ni murid sudah, anu, tanaik pada awam sedikit sudah muridnya ni. Amun urang majzub, kadada kisah nang kisah ini, kadada kisahnya sudah sampai nitu. Urang diraih Tuhan, kada jadi kisah nitu. Atau urang nang salik jua tapi wasil sudah. Kadada kisah lagi ni nang kasih masih inggih, nang handak anu hijab ni tabuka. Hijab ni tabuka. Kal iktisab iqamatu ay tayassuru asbabihi laka wa idamatuhu alaika. Ma'a husulin nataij ay thamarati dzalika syai' kasalamati din wa wujudir ribih minal kasbi kama marra. Man abbara ay takallama fi ulumil qaumi wa afadaha lil muridin min bisati ihsanihi Ay mulahidhan anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasya'a min ihsani ay amalihi salihati syabihati bil bisatil ladzi yajlisu alaihi inda wurudil mawahibi asmatatul isa'atu ay askatathu isa'atuhu wa mukhalafatuhu li rabbi. Fayanqabidu an dzalikat ta'biri lima ya'tarihi, ya'tarihi, ya'tarihi itu ain minal khajali wal haya bisababil ma'siyati allati sadarat minhu. Ini pulang dua macam. Ini kisah urang nih lah. Ini kisah urang nih. Nang mamander-mander ilmu-ilmu tasawuf. Terbagi kepada dua. Urang nang mamander tasawuf itu terbagi dua macam. Ada urang nang mamander tasawuf itu, inya itu marasa bahwa ilmu itu dari dirinya sendiri. Ada sebuting neta. Nah, ada nang marasa bahwa ilmu itu bukan dari inya, hanya dari Allah, kepada Allah. Ada nang kedua kaitu. Nah, ciri-cirinya menurut pembicaraan nang panjang ini tadi, kita ringkasakan cirinya. Pabila urang mamander tasawuf nitu, perasaannya ilmu tu dari diri inya, bukan dari Allah. Apabila kena inya subuh malaur bangun, kada kawa lagi inya mander nitu, kasupanan. Kasupanannya. Itu cirinya. Nah, wa sababu dzalik musyahadatu ihsanati, karena inya tu memandang ilmu itu dari inya, bukan dari Allah. Wa man abbara min bisati ihsanillah ilaihi, ay mulahidhan anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasyi'un min ihsanillah ilaihi, ghaiban an ru'yati nafsi, lam yasmut idza asa'a. Nah, kalau urang nang memandang ilmu itu dari Allah kepada Allah, ya kah? Tetap aja inya mamander itu tadi. Tetap aja inya mamander itu tadi. Kadada perbedaan waktu. Itu bebalikannya. Ay mulahidhan anna ta'bir pada terlalu bislah. Ay lam yaskut an dzalika ta'bir idza sadarat minhu ma'siyatun li anna ghaibatahu an nafsihi wa musyahadatahu li wahdaniyati rabbi wa qayyumiyatihi aujabat jira'atahu ala dzalika. Qayyumiyah saja kita kakayaan. Kakayaan Allah. Bukan qayyum itu daripada qiyamuhu. Nah, qiyamuhu binafsi artinya berdiri sendirinya. Maksud berdiri sendirinya kada bahajat. Arti kada bahajat sugih, arti sugih kaya. Nah, jadi qayyumiyah itu maknanya kakayaannya. Jadi urang ini memandang bahwa ilmu itu bukan dari aku, tetapi daripada Allah. Dan ilmu itu bukti Allah Ta'ala kaya. Kakayaan Allah. Walidza qila jira'atul janan tuntiqul lisan wa tutliqul anan. Nah, itu. Keberanian hati menimbulkan menuturkan lidah dan melepas akan tali nang maikat lidah. Nah. Tasbiqu anwarul hukama'i wa humul arifuna billahi ta'ala al-alimuna bihi aqwalahum. Orang-orang yang sudah sampai kepada Allah, majzub kah urang nitu atawa wasil nang dari salik? Lah, sebutannya orang nitu makomnya hukama, di atas pada ulama. Kalau ulama, urang alim, ya kan? Ada hukama di atas lagi ini. Nah, lalu cahaya-cahaya nang dari Allah di hatinya urang nang sudah hukama ini, badahulu cahaya itu masuk ke dalam hati urang nang mangawani inya, mangawani duduknya, atawa mangawani di hati, yaitu maingatakan. Nah, aku misalnya lah duduk di majelis guruku. Nah, Atawa aku duduk sarongonan, tapi aku maingatakan guruku. Nah, cahaya nang di hati guru, hikmah nang di hati guruku itu masuk ke hatiku. Sasudah masuk cahaya ke hatiku, hatiku itu selalu bersih. Bersihnya itu berhak untuk menerima kata-kata guru tadi. Nya sudah bersih, jadi isti'dad sudah ada. Datang kena guru itu memenderi lawan aku, pendernya itu resap masuk sama sekali dan mengakui bujur habis ya. Kada bapikir lagi kalau pang bujur kah kada kah, kan salang bapikir katanya. Nah, ini. Nah, inilah artinya Allah Ta'ala maangkat derajat seseorang nang hukama di atas para ulama. Sebelum sidin bapander, sudah diandaki Tuhan di hati nang cagar dipanderi sidin nih, persiapan sudah. Persiapan menerima pander itu. Jadi apa ujar sidin aja. Lalu nang didangarnya dari gurunya itu tidak ada lagi nang padas, tidak ada lagi nang pahit, tidak ada nang masin. Semua nang didangarnya gurunya itu manis dan lamak semuanya. Nah, itu. Lalu tidak ada maiktiraf, tidak ada marah, tidak ada macam-macam mendengar tadi, mendengar suara hukama itu tadi ke situ. Asalnya hatinya dulu tadi, artinya ada sudah bersih tadi. Karena cahaya daripada hati urang hukama tadi masuk lebih dahulu ke dalam hati si nang cagar dipanderi sidin tadi. Itu lamun inya duduk di majelis guru, guru mamanderi. Atawa inya duduk sarongonan aja, di manakah maingatakan gurunya, itu cahaya nang di hati gurunya tadi masuk ke hati murid tadi. Lalu luas, bersih. Tinggal lagi guru ini di rumah merasa nang bahwa muridku maingatakan aku. Lalu guru ini pulang, nah, maangkat tangan, ya kaumpama berdoa tah. Ya kaumpama berdoa tah, maangkat tangan. Masuk doanya itu, ya ke doa tah, langsung masuk ke hatinya si murid itu tadi. Itulah Tuhan maangkat derajat urang hukama, yaitu urang nang sudah sampai kepada Allah, baik majdzub maupun nang wasil, artinya bakas berjalan, bakas berjalan. Hukama ngarannya urang itu. Tasbiqu anwarul hukama'i aqwalahum. Sebelum inya bapander sudah masuk di hati urang nang kaya ahli Madinah bahari. Sebelum Rasulullah datang sudah mahadang di hatinya apa aja. Nah, itu modelnya. Kaya itu. Karena di dalam kitab, di sini ada jua, tapi di dalam lain pang babnya ini. Ada di kitab lain ada jua lah. Nah. Urang-urang nang sudah hukama nih, baik majzub ataupun nang wasil, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada mereka dua lapis pakaian. Dua lapis pakaian. Pabilanya diangkat sampai wa imma majzub wa imma berjalan lo sampai dua lapis diberi pakaian. Nang tatambaian pakaiannya yaitu kiswatul jalal dibari. Dibari pakaian jalal, ujar kita haibat, haibah. Nah, itu haibah dibari. Lalu haibah ini tadi tujuannya, hikmahnya lah, hikmahnya mambuangi nafsu dan hantu nang ada di hati urang nang cinta lawan inya. Ini urang nah cinta lawan urang wali. Wali ini dibari Tuhan pakaian dua, pakaian nang jalal tadi. Jalal ini hikmahnya mambuangi hantu dan nafsu nang ada di hati urang nang mangasihi ini. Paham lah? Di sini nah, ni urang nah kasih lawan wali. Tapi di awak urang ni hantu ada, setan, nafsu ada jua, amarah artinya. Tapi inya cinta lawan wali. Maka wali ini mahadapi urang ini mamuruk pakaian jalal tadi. Nah, lalu muntungnya ini keluar nang kaya bamamai. Nah, itu nang kaya, padahal kada. Kada bamamai, kada. Nang kaya kasar, padahal kada. Memang jalal ini. Amun diumpamaakan, ujar guruku, nang kaya sikat daripada kawat. Kaya sikat kawat. Muntungnya ini kaya sikat kawat. Jadi disikatakannya lawan ka talinga siapa? Ka talinga nang, tapi urangnya kasih lawan inya dulu, kasih, disikatakannya tuh nah. Sikatakannya, tujuannya apa? Nafsunya tadi hilang, hantunya hilang. Artinya supaya, memang kalau urang basikat-sikat tuh tujuannya ke sana. Nah, itu. Dalilnya Rasulullah bersabda, "Nusirtu birru'bi masirata syahrin." Nusirtu birru'bi masirata syahrin. Kalau Nabi Muhammad handak datang kepada musuh, 2 bulan lagi hanyar sampai, musuh tu sudah, nah, takutan, takutan sudah. Mendangar habar aja Nabi handak datang, 2 bulan takutan sudah. Karena di situ ada nafsu, di situ ada hantu. Ini kisahnya ini. Lah, nah itu. Itu kisahnya, dalilnya nang artinya jalal. Mun urang nang kada mangasihi pang lawan wali, kada ada kisah disikat-sikat sidin, inya kada ada urusan sidin. Kan kalau urang kasih lawan wali, sidin kan mambalas kalo, mambalas kakasihan urang nitu. Lalu urang ini rigat, napa ada kaluar sikat napa? Sikat kawat. Lorong talinga. Nah, jadi ini kita supaya tahu. Lamun sudah tahu, terima kasih adanya sikat daripada kawat tadi. Sebab untuk membersihkan. Lamun kita kada tahu atau tahu jua sudah, cuma lengah, sama ai leh kada tahu jua ngarannya. Imbahnya baluman disikat, hanyar manampaiakan sikat aja sudah, lalu malawan. Artinya hati ni malawan, malawan hati. Wah, ini kadanya wali pang mun karas kaya ini, mun kajam ini. Katulah, nah, bersihnya kada, katulahannya am ada. Di mana katulahannya? Kada dapat syafaat sidin. Kada dapat ilmu sidin. Di situ anunya, luputnya. Nang kadua, pakaiannya pakaian jamal atawa pakaian baha. Baha tu ya jamal jua, pakaian kaelokan. Pakaian kaelokan. Ini nang kadua ini, hikmahnya Tuhan maulahakan pakaian ini tadi, ya kah? Hikmahnya nih, ya kah? Magnetis, manarik hati urang nang sudah barasih tadi. Nang sudah barasih tadi. Nang sudah barasih tatarik lawan sidin. Nya sudah barasih, lalu tatariknya. Munnya balum barasih, kada mau tatarik jua. Tapi sudah disikat tadi, lalu lawan sidin tu napa tatarik lawan sidin. Jadi nang tadi barasih, nang kadua tatarik, artinya manambah baparak hati. Hati manambah baparak lawan sidin tadi. Nah, itu. Dan disebutkan jamal ini tadi, baha ini tadi, pertama menarik tadi, maksudnya memberi pakaian. Pakaian nang daripada nur, nang dari Allah. Paham lah tak? Manusia tadahulu lah bisi anak, lamunnya balum barasih awaknya, maulah dipurukakan pakaian nang hanyar. Taumpat kaya kena rigat jua pakaiannya, dibarasihi dulu. Masalah barasih hanyar dibari pakaian. Sahingga anak itu tadi, sasudah dibarasihi tadi inya Badiam aja dimandii, disikat badiam aja, merasa kadanya inya. Malah imung, aku kada dapat pakaian. Tuntung barasih dibari pakaian, maka jadi manusia jua si anak tadi. Artinya jadi wali jua, jadi wali jua. Badudi pang nini. Nang pakaian ni badudi, badahulu sikat dulu. Nah, itu pang sikat nang didahuluakan hanyar napa. Dalilnya pakaian baha dalam Quran, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni." Ada lagi di ayat lain dalilnya, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan." Ay alqallahu fi qulubil mu'minin mahabbatan lahum. Lilladzina amanu wa solihati itu tadi. Tapi ini nang kedua nang kedua sikat dulu. Sikat. Ya kapender urang kampungan bahari telah kisah petir tah. Petir. Ada kada petir aja. Nah, jar. Anu puhun kulipisan, kulipisan dah. Kulipisan unda jar belah ditembak napa? Petir. Nah, ini. Ya kah? Nah, padahal kalinya malaikat nitu menembak si puhun kuininya pang. Kulipisan kada, inya ada hantu. Nah, hantu itu hinggap di puhun napa? Nah, di kulipisan ditembaknya oleh malaikat. Nah, tapi lantaran kulipisan ini mau dihinggapinya hantu, habis rabitnya. Jadi diumpamakan kulipisan ini seperti nafsu. Datang hantu di sini, empat ditimboknya. Nah, itu tadi. Itu ujar urang kampungan aja itu. Nah. Paham lah? Lamun nang ampun kulipisan nih paham, alhamdulillah sudah hilang hantunya. Amin tu tak? Munnya kada paham, dasar malaikat ini kejam banar. Kenapa jadi kulipisan unda sampai bebelah-belah? Inya kada paham. Nang jadi kada paham ini kadada nang menyampaiakan. Jadi pinanya nang tasalah itu kenapa nang menyampaiakan ini kada menyampaiakan, sehingga nusia banyak batulahan. Musti dipadahakan dulu, ya kah? Nyawa musti dapat sikat kan nyawa. Itu musti kena mamai itu aja habisnya. Nah, itu jadi munnya paham itu, insya Allah aku dapat baju cekarnya. Maka mun dapat baju itu langsung jadi urang dinas. Baju dinas biasanya. Rasulullah pang nang jadi sampai Isra lawan Mi'raj, napa bakasnya? Bini Siti Khadijah mati, marina Abu Thalib mati. Nah, kada lamun Rasulullah tu disikat oleh Allah Ta'ala lawan sikat napa? Nah, kada. Walhasil Qur'annya fa inna ma'al yusri usran kah? Fa inna ma'al yusri usran kah atau kenapa? Fa inna ma'al apa? Nah, usri dulu, hanyar yusran dulu. Sikat dulu hanyar dapat pakaian. Fa inna ma'al usri dulu hanyar yusrannya. Nah, itu. Amunnya lambat, barasihnya ini lambat, nah, talawasi jua di apa? Sikat napa boleh? Sikat napa boleh? Sikat kawatnya tarancakinya. Nah, itu pangnya. Jadi sebenarnya aulia ini adalah bujur-bujur rahmat, membarasihi urang serta memberi pakaian bagi urang. Nah, itu pang. Itu kisahnya. Dasar cucuk nang ngaran Rahman dan Rahim. Cucuk lamun rahmatan lil alamin. Namunnya sudah paham tah, ya kalo? Munnya sudah paham tah. Wa anwaruhum hiya anwaru ma'rifatihim wa hiya quwwatu yakinihim. Arti cahaya hati urang-urang nang wali tadi, nang sudah wasil nih, artinya atawa nang majzub tadi, yaitu cahaya makrifat mereka, cahaya makrifat, atau disebut dengan kekuatan batin mereka itu, kekuatan iman mereka itu. Kekuatan iman mereka itu, kekuatan ruh, kekuatan ruh mereka itu, sebelum mereka memenderi sudah ada masuk di dalam situ bahan untuk menerima pander tadi. Nah, bahan untuk menerima pander tadi. Jadi kepada urang nang masih murid, ya kalo, napa gawian carita? Gawiannya yaitu tahan manahani sikat daripada kawat. Tahan tu aja lagi. Tapi ujar Nabi Hadir jua sebagai peguruan, "Innaka lan tastati'a ma'iya sabran." Ujar Rasulullah, yakanya tak beranai aja. Nabi Musa ni beranai aja, banyak banar dapat ilmu lagi. Cuma inggan situ jua, inggan talu kali. Inggan situ jua. Dan situ jua kisahnya. Jadi Tuhan handak mambarasihi hati urang nang cagar manjadi baik. Diadaakannya seorang walinya mambawa sikat napa? Kawat. Dengan kasar pender, kisahnya aja kasar nih, nih. Tapi langsung jadi pemberasihi. Nah, itu tah. Limbah itu hanyar kena pulang dibarinya pakaian. Maka pakaian ini pakaian dinas. Apabila sudah bersih, pakaian itu dinas langsung, artinya langsung jadi wali tuh. Jadi wali. Tinggal lagi ada mastur, ada masyhur. Ada nang diumumakan, lalu jadinya masyhur. Ada nang balum diumumakan, jadinya mastur. Kanapa jadi masyhur? Karena bisi murid. Di situ, itu hikmahnya. Kanapa jadi mastur? Kada harapan jua bisi murid. Mintu pang. Setelah jadi murid, setelah bisi murid, lalu masyhur. Nya minta. Itu hikmahnya nang kaya itu. Hikmah. Jadi wali nang diumumakan, nang dimasyhurakan ini lah, itu hikmahnya seperti rasul. Kalau wali nang kada dikenal, nang mastur, itu seperti hanya nabi. Karena nabi itu untuk diri sendiri. Kalau rasul untuk diri dan untuk orang lain. Apabila umira bit tabligh, rasul. Apabila kada umira bit tabligh, untuk dirinya nabi ngarannya. Istilahnya misalnya urang sekolah tamat beimbah. 20 tamat beimbah. Nang disuruh guru, nyawa damiakanlah membantu maajar, kada kabarataan, kada barataan. Kada barataan. Kada barataan. Ada nang seperti Nabi aja,